Governu seidauk bele sobu ponte Becora no Taibesi, tanba daudaun ne'e Ministériu Obras Públikas sei halo peskiza no analiza molok baku rahun ponte refere. Governu deside atu harahun ponte hirak ne'e relasiona ho udan no anin boot ne'ebé akontese iha semana kotuk, hodi lori sofrimentu boot ba povu iha área Becora no Taibesi, tanba ponte refere kloot nune'e la forsa atu simu bee ne'ebé ho intensidade boot. Aleinde ne'e, Vise-Ministru Obras Públikas Nicolau Lino Freitas esplika, governu mós sei hadi'a estrada hirak ne'ebé hetan sobu husi inundasaun, tanba tama ona lista governu. Primeiru-Ministru orienta atu sobu tiha Taibesi, ponte Taibesi. Agora, mas ne'e orientasaun, ka lae? Maibé husi Obras Públikas, Obras Públikas sei haree, liuliu halo peskiza ida, para nune'e haree took dadus reál iha terrenu, haree husi velosidade, intensitas udan, nune'e mós ninia design ba iha box culvert ponte Taibesi, hafoin rezultadu maka despaxu sai para ita bele sobu. Signifika to'o agora seidauk iha Seidauk, sei analiza hela, halo peskiza hela para halo kalkulasaun, envolve husi UNTL, Obras Públikas, para bele halo design ida ne'ebé ke di'ak para ita sobu mós, sobu tuir estandar, padraun ne'ebé ke tékniku orienta. Atu hadi'a infraestrutura liuliu ba estrada sira-ne'e karik orsamentu hira maka governu atu aloka? Por volta halo bolu dehan rough cost estimate ka, ne'e 100 milhões hanesan ne'e, por volta hanesan ne'e, mas dadus kompletu mak ita fó sai. Antes ne'e, iha kuarta loron 7 fulan Abríl, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak orienta tékniku Ministériu Obras Públikas atu baku rahun ponte ne'e, tanba ponte refere ameasadu ba komunidade nia vida. I ha'u hakarak de uma forma espesiál ba komunidade ida-ne'e. Ha'u tinan kotuk iha ne'e, tinan ida-ne'e ha'u mai tan. I sira levanta problema ida kona-ba ponte ida-ne'e. Ponte ida-ne'e halo hanesan kuartu. Tinan kotuk ha'u diskute ho señór Ministru Obras Públikas posibilidade atu sobu ponte ne'e. Maibé ohin, ha'u-nia inan-aman sira iha ne'e, ha'u fó ona instrusaun ba señór Vise-Primeiru-Ministru, señór Ministru Obras Públikas, aban ha'u haree ponte ne'e sobu tiha. Halo foun fali. Obrigadu, obrigadu. Tanba ponte ida-ne'e estraga komunidade sira-nia uma, sira-nia sasán. Tanba imposivel ita halo ponte ida ho kuartu, ne'e la'ós ha'u mak ko'alia, tiha ne'e mak hatete. Ponte kuartu ki'ikoan ki'ikoan, imposivel ita halo ponte ida hanesan ne'e. Tanba ne'e maka ita, ha'u manifesta solidariedade i ami buka para sobu ida-ne'e. Ha'u be reforsa de'it amá. Ita-nia oan tékniku sira iha ne'e hotu, diretór sira iha ne'e hotu, ADN, Obras Públikas iha ne'e hotu. Se bele ne'e ain labele iha. Tanba ain iha kasihan ne'e. Ai boot tun husi mota, nia satan ne'e. Nia mele saida. Ponte Hera, uluk ne'e ain iha. Uluk ha'u jenerál, ha'u mak haruka Montana di'ak baku rahun tiha. Sira-nia hanesan ne'e. Jenerál baku rahun tiha, keta bá be responde karik, ha'u mak bá hatán. Tanba tali kelen ida, mai munu, ida tuir tan, ida tuir tan, atu sobu estrada, sobu padre, madre sira-nian. Ha'u haruka Montana di'ak baku rahun tiha. I ida-ne'e tenke bá. Antes ne'e komunidade iha área Becora no Taibesi lamenta ho ponte ne'ebé hanesan kuartu, hodi bee labele sulin ho di'ak, bainhira fo'er nakonu, nune'e halo bee sulin fali ba komunidade sira ne'ebé hela iha área refere. Gasparinha de Souza, Dilma Suzeti, GMN.